Akupuma, akupuma, akupuma bambowa muzinda wa golide. Akugona, akugona, akugona Joshuayo muzinda wa golide. Joshua akugona, iye akapume zona muzinda wa golide. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 4 December 2024, malangizo: kuipa kwa kumwalira opanda mwana. Joshua chapter number 24, tikuwerenga verse number 29. Mawu otsogolera: amwalira Joshua ndi Eliazara. Verse number 29: Ndipo kunali zitapita izi, Joshua mwana wa Nuni, mtumiki wa Yehova, adafa wa zaka 110. Verse number 30: Ndipo anamuyika m'malire a cholowa chake ku Timina Sera, ndiwo kumapiri a Efereimu, kumpoto kwa phiri la Gasi. Ndipo Israeli anatumikira Jehova masiku onse a Joshua ndi masiku onse akufa ndi masiku onse akulu akulu otsala atafa Joshua, amene anadziwa ntchito yonse ya Yehova anatichitira, anachitira Israeli. Anachitira Israeli. Verse number 30, 30, 32 akuti, ndipo mafupa a Joseph, oh haleluya, mafupa a Joseph amene ana Israeli anakwera nawo kuchokera ku Egypt anawayika ku Sekem, kukadziko kamene adakagula Yakobo kwa ana a Hamori, atate wa Sekemu, ndi kuwapatsa ndalama 100, ndipo anakhala cholowa cha ana a Yosefe. 33 Eliazaranso mwana wa Aroni anafa, ndipo anamuyika pa phiri la Penehasi mwana wace, limene adampatsa ku mapiri a Efereimu. Tipemphere. Mulungu, tikulemekezani inu, ngwamkulu, wabwino, osamalira, Mulungu amene mumalangiza, amene mumaphunzitsa, amene mumadzudzula. Leronso mutilankhule ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, get ready Mozambiki. Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji Beira? Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji Tete? Tunyamuka lero, believer. Ulendo uwu unali nzotchinga zambiri, koma Mulungu si munthu we. Ma intercessor, pitirizani kukhalabe pa maondo mpaka na titagonjetsa mulendo umenewu. Tunyamuka lero, tikagona mtawuni ija ya Tete. Amene muli mTete, tabwerani tionane maso ndi maso, paphapha. Ngati nkotheka ndi Ambuye, mtawuni ya Tete, and mawa mawa kumamawa kwambiri mmene tidzilawirira ulendo wopita Mbeira, cha ma round 1 kapena 2 o'clock tikhala tili mu mzinda wa Tete mawa. Mulungu apitilize kukhala Mulungu mulendo umenewo. Paja believer, mukudziwa kuti mdziko la Mozambique angovota kumene, kuli dzonena zambiri, kuli dzochitika zambiri. Pemphero lathu njoti Mulungu atiyendetse bwino, atinyamule pa mapewa ake mpaka na kupita ndi kubwerera. Haleluya! Believer, lero ndili ndi chenjezo. Ku dziko kuno kwadzuka akuba, mbava zachabechabe, kaya ndi a dziko liti, kaya kuchokera kuti, akumapanga hack manambala. Nambala ina ya mdzakazi wa Mulungu pa Mkate wa Moyo anayipanga hack, and ndi treasure, ndikumayamba zake zake kumapempha ndalama. Ndeni mafuna ndilize khwerere kwa ana Mulungu onse pa intaneti: musamale kwambiri, kuli akuba. Nthawi zina akhoza dzapanga hack nambala yangayi ndikuyamba kumapempha ndalama m'magulupu: "Ndigawireni, ndavutika, ndithandizeni, ndili pakuti," kumapereka dzimachani, dzima bank detail, mwina dza Nation Bank, kumati ndithandizeni, mwina nkumanena kuti ali dziko lina, tasinthani zikhale madola. Ndi mbava zachabechabe. Ndinene pano poyera, ayi, sidzingafike pamenepo mpaka na kuchita kulemba meseji "Munipase ndalama", ndekuti sindine. Sisikutanthauza kuti ndalama iyi sindimayifuna, koma dzopempha mpaka na ku inbox "Paseniko ni ndalama, ndavutika motere", nde mudzadikira kuti mudzayimbe foni tilankhulane, mudzamve voice. Mukadzaona kuti voice akuyidula, foni ija mukuyimba kuti mufunse abusa Tchale, namba ndi imene di abusa Tchale iyi, nde mudzayimbe foni kapena mudzane kuti tatumizani audio, chifukwa kuli atambwali ambiri safuna kugwira ntchito koma umbava, kumangopanga hack manambala ndikumapempha ndalama: "Angayireni ndalama, ndine mbusa wanu uja, pano zandivutira kwambiri, bank account ndimeneyi, muchite mwansanga kwambiri." Believer, tichenjere, titseguke maso. Mwina sindikhala ine, akhoza kugwiritsa ntchito nambala ya abale anu, akhoza kugwiritsa ntchito nambala ya abusa anu. Before kutumiza ndalama, fufudzani, mwayimbire. Kuli atambwali, kuli zimbava ndi tekinoloji. Musamale kwambiri, ana Mulungu. I believe kuti message yafikira patali. Believer, lero tikunena kuti, haleluya, kuipa kwakumwalira osabala, kumwalira osasiya mwana, nzowawa, nzoyipa. Dzulo tinali pano, timanena kuti meeting ya Joshua ikumalizira ndi agenda ija ya phangano. Ndiye mphanganomo mudali mfundo dzing'ono-dzing'ono dzingapo. Ndiye mphanganomo tinafukulamo ife kuti Joshua adayamba kuwachenjeza anthu aja, adayamba anthu aja nkuwachenjeza. Gawo loyamba la meeting kudali kuwakumbutsa, and gawo lachiwiri idali phangano. Ndi amauza kuti Mulungu uyuyu ndi Mulungu wabwino, mufunika kuti muntumikire, koma matumikidwe aja sakhale aphada. Haleluya! Dziko kuno kumachitika phada, kumachitika phada. Ndiye Joshua amanena kuti Mulungu mukusaka kuti mumutumikire ndi mtima wangwiro komanso woona. Anthu akutumikira Mulungu, sakusunganso chiyero. Ayi, meeting imene Joshua idali yabwino kwambiri. Komanso analangiza anthu namwena mukuyenera kutaya. Oh, haleluya! Dzimilungu dzimene mumayenda nadzo. Believer, dzulo tinadalitsika kwambiri pamenepa, kutaya. Ena ali ndi milungu ya ambuyawo, adandisira ndi agogo, adandisira ndi agogo. Ena ali ndi chitumwa, ena nyumba mwawo muli chimphika bwanji, adasiya ndi agogo. Mbewu tidzika mmenemu, adasiya ndi agogo. Ena ali ndi dzikopa za nyama, adasiya ndi agogo, adasiya ndi agogo. Amapemphera inde, ali ndi udindo inde, koma za ambuyawo ali nazobe. Adzikakamira, adzikakamira. Ambuye akulankhuleni. Ndiye tinakambena dzingapo dzuloli, nthawi yapano paja imathamanga. Haleluya! Meeting njofunikira, meeting tidzikambirana, osamangobwera ndi dzinthu, yendanumu, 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 ayi, sibwino. Tidzikambirana pa gulupu pano, tidzikambirana m'mabanjamo, tidzikambirana m'mipingomo, kukhala pansi nkukambirana, kukhala nayo pastors meeting, abusa nkumakhala ndi church meeting, akulu ampingo ali pamenepo, akuluakulu opanda maudindo ali pamenepo, ndikumayitana ena, pali azimayi ena, kumayitanitsa pa meeting, ndikukhala ndi agenda 1, wina dzilemba pamenepo, mfundo yamangika ndi iyi mfundo. Mpingo umakula, gulupu imakula. Tidzikambirana, tidzikambirana. Haleluya! I believe kuti Mulungu atilankhula kwambiri lero. Believer, tikumuona mtumiki wa Mulungu Joshua aumwalira. Mtumiki Joshua amene ntchito ayigwira, mtumiki Joshua amene Mulungu adampasa ntchito, mtumiki Joshua aumwalira. Nkhani ya maliroyi, mphunziro iyi tayibwerezabwereza: mwalira kwa Abrahamu, kumwalira kwa Josefe, kumwalira kwa akuluakulu ena a Israeli, kumwalira atumiki ambiri, kumwalira kwa Mozesi, kumwalira kwa Aroni. Takhala tikukambakamba nkhani imeneyi mobwerezabwereza. Lero tikufuna tinene kuti kuipa kwa kumwalira osasiya mwana. Believer, mtumiki Joshua aumwalira koma alibe mwana. Mtumiki uyuyu, believer, ndi gojo uyu kuzimu. Mtumiki uyuyu sakusira mwana aliyense ntchito. Mtumiki uyuyu alibe mwana amene ambala iye muzimu. Adali ndi mpingo, Ambuye alemekezeke, adali ndi church yaikulu, Ambuye alemekezeke, koma madala awawo akumwalira alibe mwana wolozeka kuti uyu ni mwana wanga, and palibe mwana amene akunsira katundu. Ndimafuna ndilize khwerere: imfa zimenezi ndi imfa zopweteka. Imfa zimenezi, imfa yopanda ubalayi. Atumiki, ndimafuna ndinene ine, mubale, mubale. Ngati simubereka, ntchito imene mukuyisiyayi sipita chitsogolo. Believer, maso angawa ndaona ine kumwalira kwa mbusa, chimpingo chonse kusakala. Maso angawa ndaona ine mbusa kungochokapo kwa chaka chimodzi, mpingo kubalalika. Tidzapempheranso abusa akabwera, tidzayambanso branch athu abusa akabwera. Abusa achokapo, abusa achokapo, abusa achokapo. Believer, sanditsutse, zizi ndaziona. Zonsezi zimachitika chifukwa cha ugojo. Zonsezi zimachitika chifukwa cha kusabala. Joshua, mtumiki wamphamvu, koma sanabale mwana. Joshua, mtumiki wodzozedwa komanso wotchuka, koma adalibe mwana wolozeka. Adali ndi mpingo, Ambuye alemekezeke, adali ndi Israeli, Ambuye alemekezeke, koma sakusiya mwana, sakusiya mwana. Musayiwale kuti Joshua, bambo ake muuzimu ndi Mozesi, amene adambala muuzimu ndi Mozesi, amene adamphunzitsa ntchito ndi Mozesi, koma mkulu uyuyu afika mpaka napo kukalamba, alibe mwana wolozeka, alibe mwana kuti ndikunsira ntchitoyi. Kuteku ntchitoyi adayisiya mwa anthu oweruza. Baibulo nakuti adasiyira ntchito mwa akuluakulu komanso ndi anthu oweruza. Mukamapitiriza kutsogoloku, buku ikubwerayi imanenedwa kuti buku la Oweruza. Why? Adasiyira ntchito mpingo. Zotsatira zache, believer, padali chimpwirikiti, kumwalira kwa Joshua. Ine ndimaona kuti mkulu uyuyu samaliza bwino, mkulu uyuyu akumaliza opanda mwana, si zabwino. Mkulu uyuyu akanena kuphunzira kwa atate wake kuti iyeyi adasiyidwa ntchito. Mkulu uyuyu akanena kusiya mwana, kusiya mwana, kunsira wina mwana, kudyesera wina, kubala wina. Ndimafuna ndinene, believer, kubereka sikophweka, kubala sikophweka, and kukhala ndi spiritual son, kukhala ndi spiritual daughter sikophweka, sikophweka. Ndibwereze pano, sikophweka, ndi ntchito kuti usamusire zimene zili mwa iwe uyikize mwa wina. Believer, si ntchito yophweka. Atumiki ambiri amafuna bale ana, koma sizophweka chifukwa ndi ntchito. Ana ambiri amakhoza kuthawa, ana ambiri samadzimvesesa chifukwa pena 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 ngati akhala mwana osabona zenizeni akhoza kukuthawa. Koma zimafunika kholo, no, uyuyu akhale mwana wanga, uyuyu ndi m'bale ameneyi, uyuyu ndilongedze zimene zili mwa ine mwa iyeyi. Believer, ndi ntchito. Umafunika kumuyitana, mulimbikitsa pafupi pafupi, kuchita naye pafupi pafupi. Ukayisiya ntchito mwa ana, ntchito imapitilira. Yesu Khristu atabwera pa dziko pano, believer, adatumikira ku dziko. Kudali mpingo, anthu ambiri mbiri adamulonda, adamutsata. Ehe. Koma chimene adachita mwa anthu onse adafuna kuti adzibale, adasiya ana. Ophunzira aja analipo angati? 12. Sonse aja amene adasiyidwa ntchito kapena kuti adautenga umwana, ayi, koma ndi anthu atatu. Mukawerenga Baibulo yanu mudzapezamo Petulo, Yohani ndi Yakobo. And sichophweka, ankarenga kwina kulikonse. Believer, titoseka. Mukawerenga mauthenga abwino, pena pokwera phiri adatenga atatu onsewa, ena adasiya m'munsi mwa phiri. Believer, sanditsutse. Anyamata atatu awa, ngakhale munda mwa Getsemani, Yesu anatenga onse ophunzira nkulowa munda mwa Getsemani, koma anawa mbewu adasiya mwa atumiki atatu. Adatenga atatu aja nkwasiya padera, nayenso Yesu kupita padera. Baibulo linena kuti Yesu adapemphera payekha nkumuuza Mulungu, "Ngati nkotheka, chikho ichi chindipitirire, osati mene ndifuna ine koma kufuna kwanu kuchitidwe." Atapemphera ti mpaka nathukuta kutuluka ngati magazi, adachoka pamalo paja ndikubwereranso pali atatuwa ndikumdzutsa Petulo ndi timu yake, anthu atatu. "Petulo, simungathe kupemphera? Simungathe kuyima nane limodzi? Dzukani mupemphere, dzukani. Akonzeka tudyabu kuti akupeteni ngati tirigu, tadzukani." And Baibulo sikunena kuti ankapitanso kuli Amateyu aja, ayi. Yesu anabwerera pamenepa kupitanso payekha kupemphera ndikubweranso kwapeza amuna aja. Yesu akuwadzutsanso, "No, no, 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 tadzukani, ndifuna ndisiye ntchito mwa inu." Ena aja, achina Thomasi, achina Mateyu, achina Filipo, ali kwaokha kuja muchigulugulu cha anthu angati eti? Cha anthu 9. Ndimafuna ndilize khwerereni, nkoyipa kuchoka pa dziko pano usanabale mwana muzimu, and ntchito yonse imene mwachitayi idzalowa m'madzi ngati mulibe mwana. Ndimafuna ndinene, inu ma intercessor, kodi muli ndi mwana amene mumapembedzera naye limodzi? Kodi muli ndi mwana amene mumakwera naye limodzi phiri? Kodi muli ndi mwana amene mumachita naye limodzi? Inu amene mumalalikira Muli ndi mwana amene mukulongedza katundu mwayi? Believer, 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 nzopweteka, nzowawa, ndi ntchito yayikulu kwambiri, koma ndi chimene Mulungu akufuna, kuti tikamachoka pa dziko pano tisiyepo mwana, tisiye mbewu pa zimene ife tikuchita, tisiye mbewu. Joshua sakumaliza bwino. Madalawa, Baibulo nakuti adamwalira ali ndi zaka 110, koma mu zaka zimenezi akutumikira Mulungu. Joshua alibe mwana. Joshua sanabale. Joshua adangosiya oweruza. Mukawerenga buku la Oweruza, mudzapeza wina kutsogolera Israeli, kenako kagulu kaja kasokonekera, ambopembedza mafano, ambochita zoyipa. Mulungu alekerera adani awo kuwakantha, adani awo kuwawononga. Kenako abwera adzapepese, "Ambuye, pepani." Kenako nkudzuka wina. Ndiye mudzapeza muno achina Debora ali kumeneko, achina Yefita ali kumeneko ku Oweruza, achina Samson ali kumeneko Oweruza. Mukafufudza bwinobwino, madala Joshuawa sadasiye mwana. Ndiye kudali chimpwirikiti chakutsogolera. Wina kuyesako zaka 2, dzavuta. Wina kuyesako zaka 10, dzavuta. Wina haleluya! Kuipa kwakumwalira osasiya mwana, zotsatira zakumwalira osasiya mwana: number 1, ntchito sipita chitsogolo. Ntchito sipita chitsogolo ukapanda mwana wa uzimu. Chimene mwachisiya ichi chidzasakala kwa zaka zochepa. Abishopu, berekani, longedzani zimene muli nazo mwa ana, adalireni. Funso yanga nkomati, Mulungu atakutengani lero, ndi uti mwa ana anu amene adzapitirize ntchito imene inuyo mukuchita? Mumachita nawo kale limodzi, mumayenda nawo, mumalongedza mkati mwawo. Mwapaderanso ndimafuna ndinene ndi inu ana, khalani ana okakamira, khalani ana okakamira ndi oyamwa zochokera mwa atate. Ndinene pano, si chinthu chophweka kutenga katundu amene tate wako ali naye. Zimafunika kukakamira kwambiri, kukakamira. Kamfunseni Eliya ndi Elisa. Eliya, Elisa kuti atenge zimene zidali mwa Eliya, nyamata uja adali nyamata okakamira. Mukawerenga buku la 2 Mafumu chapter number 2, pamene ankafuna atengedwe Eliya pa chigaleta cha moto kamvumvu, ndi adamuuza mwana wake Elisa akuti, "Khalapo mpano, pakuti Mulungu wandiyitanira ine ndipite ku Yeriko." Believer, padali masitepe angapo: ku Beteli, ku Yeriko, ku Yorodano. Ndi ankamuuza mwana wakeyi kuti, "Ukhalepo mpano, ndikupeza." Ndiye Elisa amayankha kuti, "Sindikusiyani daddy, pali inu pali Mulungu, tonse tipite." Adanyamuka onse napita ku Beteli, nyamuka onse napita ku Yeriko, nyamuka onse napita ku Yorodano. Chimene Elisa ankanena mana kuti, "Sindikusiyani daddy, pali inu pali Mulungu." Ana aneneri adabwera nkunchenjeza Elisa, "Kodi ukudziwa kuti Mulungu kumwamba kukutengera mbuye wako and utsala wekha?" Ndiye Elisa akuti, "Musadandaule, kumwamba kwandivumbulutsira kale." Ndinkakamira mkulu amene ndimafuna ndinene, tiyeni tiyakakamira anthu amene ali mchamoyo, tikakamira anthu amene ali mkatundu wa Mulungu, kuti zimene Mulungu alongedza iwowo akamachoka pa dziko pano atisire akatundu. Believer, dziko langa likusoweka ana okakamira, dziko langa likusoweka ana oyamwitsitsa, dziko langa likusoweka ana ochita onga tate wawo, dziko langa likusoweka ana okakamira pa Yawe. Elisa anati, "No, no, no." Simungandisiye pano ndekha, sindingakhale. Simungandisiye pano ndidzichitapo cha. Simungandisiye pano tonse ku Yeriko, simungandisiye pano tonse ku Beteli, simungandisiye pano tonse ku Yorodano. Akuti atakakamira, mpamene Eliya ankamfunsa, "Ufuna ndikuchitire chani usanachosedwe?" Haleluya! Mwana Elisa akunena kuti, "Magawo awiri a utumiki wanu munditani? Mundisiye." Anati, "Bwanji?" Eliya tiwapempha chinthu chachikulu, ntchito linayebe yondiyang'anitsitsa. Undipenyetsetse, undiyang'anitsitse pamene ndikuchoka pa iwe. Mwana Mulungu, kutengedwa kwa Eliya padali kamvumvulu, chimphepo, fumbi, zitsotso, padali chifumbi, kunabwera chimphepo choopsa, chigalera, mphepo thi thi, fumbi lodzadza. Koma mtumiki ndakuti, "Undiyang'ane, usatseke maso." Believer, kutenga zimene zili mwa Atate zimafunika kuti upirire mnthawi ya mphepo, upirire pa zinthu zimene zimathobwa, uyang'anitsitse, usamayang'ane kumbali, undiyang'anitsitse. Believer, zimatengera kuyang'anitsitsa kuti utenge katundu, zimayendera kuyang'anitsitsa kuti usakhale chimodzimodzi, zimayenera kuyang'anitsitsa kuti utenge utumiki wonse umene uli mwa spiritual advisor wako. Mperekeze kulikonse, enda naye kulikonse, chita naye kulikonse. Akatitsala muza, sindikutsala, titsagana tonse, tili tonse ku Mozambiki. Akatitsala, ah, sindikutsala, tili tonse ku Blantyre. Umakatenga, umayama, umatenga zonse. Haleluya! Vuto yakula masiku ano, ana ambiri alibe chidwi choyang'anitsitsa, alibe chidwi. Amapita kwina, tate wawo akupita kwina. Oh, haleluya, haleluya! Joshua ali mwana wa Moses, Joshua adali wopemphedzero. Joshua ankankakamira and Moses ankakoza kukwera phiri ndikumuwuza kuti, "Joshua, tenga timu iyi, pitani, ine ndizikapembedzera, iwe pita uzikagwebana, uzikamenyana ndi anthu, uzikamenyana ndi ana owukira ana Israeli." Joshua akukwera, I mean Moses akukweza manja pa phiri pamene Joshua akupambana. Madalawo ankapembedzera, mwanayi ali ku nkhondo, akutani? Akugonjetsa, chifukwa daddy wake ali mphiri, daddy wake ali pamwamba kupemphera, ali ndi Huri komanso nda Aroni. Haleluya! Zondidabwisa ine, bwanji sanapange chimodzimodzi? Bwanji sanabereke Joshua? Bwanji sanasiye mwana Joshua? Bwanji sadakakamiridwe Joshua? Madalawo agwira ntchito koma kumwalira opanda mwana. Madalawo agwira ntchito koma kumwalira alibe mwana. Ndikufunseni, mumayimba, muli ndi mwana amene amayimbanso ngati inu? Mumalalikira, Ambuye alemekezeke, muli ndi mwananso amene akuyamwa, akutenganso za inu? Ndinu bishopu, kumwamba kulandiredwemo, ndinu odekha kwambiri. Kodi alipo mwana mu timu yanu amene adzapitirize ntchito yanu? Akulu mpingo, alipo mwana? Inu amene mumalembalemba, inu amene mumasunga chuma, mubala ndi angati amene ndikunena nanu ndinu magojo muzimu? Ndi angati amene ndikunena nanu amene mulibemo ana? Simungathe kuphunzitsa ena zimene mumachita. Mumalemba bwino kwambiri, mwaphunzitsa nda? Mumalankhula bwino kwambiri, kodi mwabala? Mumayimba bwino kwambiri, muli ndi mwana? Mumalalika bwino kwambiri, ndinu dalitso pa dziko pano, kodi mwabala? Musakhale ngati Joshua, kufa opanda mwana. Musakhale ngati Joshua, kungusiya chimpingo chokha chimabalalika, chimakhala gwede gwede gwede, anthu amadzalumana. Koma mukabereka, katundu amadzatsala mwa mwanayi, mpingo amadzayang'ana mwanayi, amadzanena kuti zimene zidali mwa Eliya zili mwa Elisa, zimene zidali mwa Mozesi zili mwa Joshua. Kumwamba adachita kunena kuti, "Joshua, ndatenga zonse za mwa Mozesi, ndakupasa utsogolere Israeli." Haleluya! Aumwalira wansembe Eliazara mwana wa Aroni, Aumwalira mtumiki wa Mulungu Joshua, mwana alibe, alibe spiritual son. Alibe, alibe. Ndinene ndinu amene Mulungu adakupasani akatundu, balani, mukhale ndi mwana, mukhale ndi mwana. Ndikudziwa ine kuti kulera sikophweka, kulera sikophweka. Umatha kumphunzitsa mwana kukunyozanso, madala mudzipirira. Kulera sikophweka, kulera sikophweka. Kulera sikophweka, sikophweka kulera. Ndikulankhula chine nchona, ndine mmodzi mwa atate wa ana ambiri. Kulera sikophweka, kulera sikophweka. Kubala, kubala nkuwawa, sikophweka. Koma khalani naye ni mwana, khalani naye ni mwana. Akamadusangana pakati, ah, tikumva ngati achale amachita mveka, believer, believer. Ena manduza ali ku Australia, ah, wina akumalalikira ngati inu abusa bwanji? Mwana atu amene, amene ndi mwana amene. Haleluya, haleluya. Kudzibala, kumwalira kusiya mbewu, kumwalira kusiya ana, kumwalira kusiya ma spiritual daughter komanso ma spiritual son. Ndimalimbikitsika mwa ma daughter amene mwadzuka nkulalikira. Ndimalimbikitsika ndi ana inu amene mukupanga ma evangelism. Ndimalimbikitsika. Tapita ni chitsogolo. Ena mukutsogolera magurupu, ena mukulalikira. Chimene chichi chikakamireni. Kumwalira kusiya mwana nzoyipa, nzosakhala bwino kumwalira ulibe mwana muzimu. Pempho langa lero, pempho langa lero, muyena kuti mubale msake, nsakeni kuti zimene Mulungu alongeza mwa inu mulongezenso mwa wina. Tikumane bwanji amene muli kutete lerolo masanawo? Ino amene muli kubera, tikumane bwanji mmawa chakumasana? Mpaka na tidzabwererako kumeneko Mande. Malawi kuno tidzafika Lachiwiri. Tipempherereni kuti Mulungu akadzilemekeze kumeneko. Mulungu tikumpembedzayi ndi Mulungu woyera. Atate, lolani kuti tisakhale magojo, tisakhale ogwa mpapaya. Tibale, tisakhale ngati Joshua, mwalira opanda mwana mmodzi. Ntchito adangoyisiya ndi Israeli, zotsatira zake kudali woweruza gwedegwede. Atate, mtumiki wanuyu mulole kuti akhale ndi ana ambiri. Mumulolenso mdzakazi wanuyu akhale ndi ana ambiri. Uyoyo amalemba bwino kwambiri, amatsogera bwino kwambiri, ndi secretary. Wina ndi uyoyo, ndi msungichuma. Abale, wina ndi mtumiki, ndi mkulu wa mpingo, mdikoni. Jehova, wina ndi uyo, amadziwa kuyimba. Zimene mudampasa, lolani kuti akhale ndi mwana dziyamwitsa. Ndikudziwa kubereka kupweteka, koma yawe, tikupemphera kuti ananu akhale ndi mimba zoyembekeza kukhala nawo ana. Ndipo chimenechi ndikuchipembedzera ku mpingo wonse mu dzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.